Cyfanswm o'r onglau mewnol mewn unrhyw driongl ydy 180 gradd. Weithiau, dyn ni'n gallu defnyddio'r ffaith yma i gyfrifo yr onglau mewn triongl heb orfod defnyddio onglydd i'w mesur nhw. Enghraifft yn fan hyn, mae gennym fi ongl 60 gradd a 70 gradd yn y triongl yma, a dwi eisiau ffeindio maint yr ongl A yn fan hyn. Wel, os yw'n adio'r tair ongl, ddylwn fi gael 180, felly 60 adio 70 adio beth sydd yn gwneud 180. Wel, mae 60 adio 70 yn 130, a mae 130 adio 50 yn rhaid 180. Felly, yn fan hyn, mae rhaid fod A yn 50 gradd, mwyn i cyfanswm y tair ongl fod yn 180. Yr un syniad yn y triongl yma, dwi eisiau ffeindio maint ongl B yn fan hyn. Mae'r ongl yma'n 72 a mae hon yn 55. 72 adio 55 adio beth sydd yn gwneud 180. Wel, os fi'n adio 72 at 55, un yn y pen, neu'r bapur, fel yma, 2 at 5 yn 7, 7 a 5 yn 12, felly cyfanswm y ddwy ongl sydd gen fi'n barod i 127, tynnu ffwrdd wedyn o 180 i gael maint o'r ongl B. Fydem gwneud dim tynnu 7, felly mae rhaid fi benthyg o'r 8 fan hyn, sy'n mynd i 7, dim yn mynd yn 10, 10 tynnu 7 yn 3, 7 tynnu 2 yn 5, 1 tynnu 1 yn ddim byd, felly mae B fan hyn yn 53 gradd, mae hwnna yn ongl lem. Wedyn, y trydydd enghraifft, tro hyn mae gen i fi driongl hefo ongl C i'w ffeindio, 58 gradd fan hyn, a mae hon yn ongl sgwar, felly 90 gradd. Os dwi'n adio 90 at 58, i gael cyfanswm yr onglau sydd gen i fi'n barod, dim ag 8 yn 8, 9 a 5 yn rhaid 14, felly 148 gradd ydy cyfanswm y ddwy yma. 148 adio beth, sydd yn gwneud 180, neu, os lyciau ni, 180 tynnu y 148 i adael yr ongl E fan hyn. Eto, methu wneud dim tynnu 8, felly benthyg o'r 8 fan hyn sy'n mynd i lawr i 7. Dim yn cael mynd i 10, felly 10 tynnu 8 yn 2, 7 tynnu 4 yn 3, ac 1 tynnu 1 yn ddim byd. Felly, yn y triongl yma, mae ec yn 32 gradd. Yr enghraifft olaf sydd gen i fi ydy'r triongl yma, lle mae gen i fi onglau 27, 25 a rhywbeth i'w ffeindio. Wel, os fi'n adio 27 at 25, tro yma mae 7 a 5 yn 12, 2 a 2 yn 4 ac 1 yn 5. Yna 52 adio pa rif sy'n gwneud 180, defnydd amdano fel yna, neu cychwyn efo 180 a tynnu'r 52 ffwrdd. Eto, methu wneud dim tynnu 2, felly benthyg o'r 8. Dim yn mynd y 10, 10 tynnu 2 yn 8, 7 tynnu 5 yn 2, 1 tynnu dim byd yn 1. Felly yn yr un yma, maint ongl D ydy 128 gradd, sydd yn fwy na 90 gradd, llai na 180, felly mae ongl D yn ongl amflem. Tro chi nawr, beth ydych chi geisio ffeindio'r onglau sydd wedi marcio ar y sgrin yn nawr? Rhowch gynnig arni efo darn o bapur a phensil, ac yna ar ôl chi gael amser i weithio hyn allan, gwiriwch eich atebion efo beth ydych chi weld ar y sgrin yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.